hanya hai wana ma sinja kokma tui phakya gumti district bai khobjak mono biri sakhani khoroknwi sikili tio bakhwlai thanga phia tamnani wan chugibo bakhwlai kya tapsa point saimia tabu mono biri stola wo dongkol bahini robo phai sokbaijak kmama lukurok kmang chalajak je o mono biri sakhani khoroknwi sikili tamni bagai bakhwlai nangkha belake wana ma sinja yagulo dongkol bahini ro phainai tlang thamba kya bwrwi mangni no khoroksa belake serious o serious no nugui amsani lukurok belake kmang chalajak tapsa point khoroknwi je biri sakhani bakhwlai thanai rokni nikuma srai srai ke mayako naitongni soyakrei sinimam pli